Bismillahirrahmanirrahim. Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Wa qala al-musannif rahimahullahu ta'ala, wa nafa'ana bi ulumihi wa maddana bi asrarihi wa bikum, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Bal la yasilul abdu ila haqiqatil iman ma lam yuhibbu li sa'iril muslimin ma yuhibbu li nafsi. Yâ, tandhâ-tandhâna orèng nèka jhâ' ampon èrèzekki'in iman sè samporna. Nèserra ka abâ', nèserra ka orèng bânnya' padâ bân nèserra ka abâ'. Nèka tandhâ-tandhâna iman pon samporna. Mayoritas imanna orèng nèka ta' samporna. Tandhâ-tandhâna iman nèka ta' samporna, ta' bisa andi' pamèkkèran nènga' sè ghi' bhuru ka'rowa. Nèserra ka orèng bânnya' padâ bân nèserra ka abâ'. Berarti imanna ta' samporna. Èngghi kaodi'na orèng imanna ta' samporna nèka ghi' padâ bân anu. Padâ bân kajuwân. Dâ'remma kajuwân? Kajuwân nèka ècapo' angèn dhi bârâ' ondhung ka tèmor. Ècapo' angèn dhi lao' ondhung ka dâjâ. Dhâddhi ta' andi' pendirian sè kowat. Lè mangkèn jhâlân kalowar kaangghuy menuju iman sè samporna. Sokong polè ngabbhiyâghi ibâdâ ghânèka. Dhâddhi buwâna ibâdâ sè ongghuwân, abuwâ iman sè samporna. Ta' bisa nèka mon ghun ollèna sorowan. Artèna ollè èsoro nèserra ka orèng, padâ bân nèserra ka abâ'. Ta' bisa, kan? Conto, Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an, seluruh dhunnya tadâ' sakalè. Èsabâ' ka fi sabilillah. Sayyidina Umar saparo ka fi sabilillah. Dhunnya, dhâddhi kakayaanna 100 juta, 50 juta èbâghi ka fuqara wal masakin, 50 juta èangghuy dhibi'. Dhâddhi, kasennengngan dhi Allah Ta'ala èparèngaghi neng alam dhunnya ka orèng sè iman sè samporna senneng odi'na karo. Jhâ' sobung panyakèt atè, pon. Manossa nèka saalam dhunnya tello' macem. Macemma. Nomer sèttong abna'ud dunya, nomer duwâ' abna'ul akhirah, nomer tello' abna'ul ahror. Nèka macemma. Abna'ud dunya nèka orèng pacinta dhunnya. Makè bhâjâng enga' ka dhunnya, è lowar bhâjâng enga' ka dhunnya. Ta' asambhung odi'na, ta' asambhung ka Allah Ta'ala wa Rasuli, nyamana pacinta dhunnya. Lè, mayoritas saalam dhunnya nèka orèng pacinta dhunnya. Pacinta dhunnya nè bânnè kodhu soghi, bhunten. Sabhâligghâ, ta' lebur ka dhunnya, bânnè kodhu ta' andi' dhunnya, bânnè. Dhâddhi, pacinta dhunnya nèka kabâdâ'ân kadhi napa'a bhâi. Mèskènna, soghiyâ, dâ'-remma bhâi kabâdâ'ânna. Ta' asambhung ka Allah Ta'ala wa Rasuli odi'. Asambhung ka dhunnya. Makè ta' andi'â dhunnya, kènè nyamana pacinta dhunnya. Palèng rowat-rowat odi' neng alam dhunnya pacinta dhunnya nèka. Odi' tersiksa odi'. Neng alam dhunnya èsèksa, bi-lebbi neng akhèrat. Dhâddhi abâ' parlo tanya'aghi, abâ' nè pacintana apa? Sè tao apa ka ghânèka? Mon ta' tao kabâdâ'ânna abâ', entar bâdâ ngajhâlân, ta' tao alamat, ta' la budhu. Kodhu onèng. Ghânèka tandhâ-tandhâna pacinta dhunnya ngaghi' buru karowa. Èkoca' orèng la pegghel.